Tapi kalo kalah sekali, terus menang sekali, berarti. Habis kan? Ada laku berapa ini? Kita saja belum pasang, soalnya belum ada yang putus. Iyo, nanti beta kalo ada waktu, nanti langsung booking saja, toh. Iya, kita kan ada mau pasang senar lagi satu. Dudi, kamari Edi deng Rijal kaweng lai. Iyo. Kawan sapa tau? Kawan Sani. Tapi kalau Ada e. Ini bukan ini. Mas. Mas kasi di muka-muka tu. Santai aja, dong di sana kalah, dong dua sana. Bisa. Suara aja. Mama hati yang. Ana mati. Ana mati. Kukuru. Se maeng nanti abis ini. Seng, sana, kamong baku lawan sana. Maksudnya deng dia deng dia di sana lawan kamong dua hitam. Itu. Iya. Nanti kamu bilang, oh iya. Match pertama pakai salah. Nanti kamu main tipu, tipu dong. Mas, bola kami tarus buka. Oh, barang kaki cedera. Mas ini jual parfum keliling. Iya. Mas bilang tadi kata mati di Indo. Iya, dia empat. Kemarin cedera soalnya, kemarin. Hari Selasa. Paling di mesin cuci. Jauh. Udah, sekarang masih gitu. Aku mau sekali, iya, karena masalah lagi nih. Jadi kalau mau pikir, pikir ini, baru buka, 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 cari, cari, baru kopi, baru. Iya, kan? Banyak jalan bisa, jalan. Kalau baju, dia buang akang dalam keranjang basar, nanti kalau mau pigi, dia pung baju-baju sekolah. Ih, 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 ih.